Ҫурхи ака-суха ӗҫӗсем вӗҫленнӗ, ҫанталӑкӗ аван тӑрсан тыр-пулӗ ӑнса пулӗ. Авалхи чӑвашсем ҫак ырлӑха ыйтса уяв ирттернӗ. Ламран лама пыракан ӗҫпе юрӑ уявне пирӗн республикӑра кӑна мар, ун тулашӗнче пурӑнакансем те анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Вакунсенчен паллатпӑр хамӑр влаҫна ачине. Чӗмпӗр ҫӗрӗ ҫинче 95 пине яхӑн чӑваш пурӑнать. Ҫакӑ облаҫри халӑхӑн 8 проценчӗпе танлашать. Кунта тӗпленнӗ йӑхташӑмӑрсем чӑвашсен йӑли-йӗркине ҫирӗп пӑхӑнса пурӑнаҫҫӗ. Чӗмпӗр енчисен ҫынсем Акатуй тытиччен, малтан кунта хуҫасем киличчен эпир кӗл туса, илемлетсе, ӗлӗкхи сӑмахсемпе вӗсене ыйтса Турӑран сывлӑх, пехил ыйтрӑмӑр, лайӑх ирттермелле пултӑр. Тырӑ-пулӑсене лартма тухнисене вӑйлӑ пулса август уйӑхӗнче ытти мӗнсенче пуҫтарса лайӑх ирттерсен мала пултӑр тесе. Мӗншӗн тесен вӑл чӑвашсем вӗт ҫавӑншӑн кӗл тунӑ. Ӑҫтан кӑна килмен пуль ӗҫпе юрӑ уявне Крым, Тюмень, Тутарстан, Пушкӑрт тата ытти тӑрӑхран та хӑнасем пуҫтарӑннӑ. Акатуйра чӑвашсен апатне тутанса пӑхма, халӑх ӑстисен ӗҫӗсемпе паллашма май пулчӗ. Вӗсен йышӗнче пирӗн республикӑри пултарулӑх ушкӑнӗсем те пулчӗҫ. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче пурӑнакансемшӗн кӑна мар, пӗтӗм чӑвашсемшӗн уяв тесе калас килет ман. Чӑн-чӑн Акатуй чӑвашсен кунта тӗрлӗ регионсенчен килнӗ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Енрен пысӑк делегаци, сумлӑ делегаци килнӗ. Ҫав фольклор ушкӑнӗсем халь хӑйсен пултарулӑхӗпе халӑха савӑнтараҫҫӗ. Паллах, паянхи кун ҫак халӑха пӗрлештерекен акатуйсем кирлех. Мӗншӗн апла калатпӑр? Мӗншӗн тесен ҫурхи ӗҫсене вӗҫленӗ, халь мӗн акни шӑтса тухнӑ, апла пулсан канма вӑхӑт ҫитнӗ. Акатуй юрӑ-ташӑсӑр, спорт ӑмӑртӑвӗсӗр иртмест паллах. Вӗсем те вун-вун ҫынна пуҫтарчӗҫ. Хаваслӑ юрӑ-кӗвӗ, савӑк кулӑ уҫланкӑран татӑлма пӗлмерӗ. Тутарстанри Ҫӗпрел районӗнче 10-15 ҫул каялла Сабантуй ҫеҫ ирттернӗ. Халӗ вара Акатуй кунта пурӑнакансемшӗн чи кӗтнӗ уявсенчен пӗри пулса тӑнӑ. Ҫӗпрелӗнче ҫуралса ӳснӗ Николай Угаслов пуҫарӑвӗ ку. Пӗрремӗшне пуҫлама ҫӑмӑл пулмарӗ. Пӗрремӗшӗ, паллӑ ӗнтӗ, сценари те, ӗлӗкхисене аса илмеллисем, ӗҫлемелле пӗрле. Вырӑнне, лаптӑкне мӗнле йӗркелесе ярассипе те. Халӗ кашни ҫултан ҫул Акатуй уявӗ сарӑлса пырать. Ӑна ҫамрӑккисем те кӗтеҫҫӗ, хатӗрленеҫҫӗ. Авалтанах пыракан ырӑ йӑла-йӗрке хальхи вӑхӑтра ҫӗнӗ хӑват илсе пырать. Ҫамрӑксем те унта тулли кӑмӑлпа хутшӑнаҫҫӗ. Ачасем чуччу ҫинче ярӑнчӗҫ пулсан, арҫынсемпе яшсем кӗрешӳре вӑй виҫрӗҫ. Тӑван халӑхӑн илемлӗ юрри-кӗвви Канаш районӗнче те кунӗпех янрарӗ. Йывӑрлӑхсене парӑнтарса район аталанӑвӗшӗн вӑй хуракансене, ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшса ӗҫлекенсене тав турӗҫ ҫак кун. Имени Кировӑра доярка ӗҫлетӗп. Чылай ҫул уже. Хам ӗҫе юратса тӑвап, килӗштереп. Пӗтӗм ӗмӗр почти хамӑн ҫанта иртсе 30 ҫул ытла. Ытти нумай районпа пӗрле Хӗрлӗ Чутайсем те шавлӑ Акатуйра савӑнчӗҫ. Кунта пурӑнакансем те чӑвашсен авалтан пыракан йӑли-йӗркине манӑҫа кӑларас мар, малалла чӗртсе тӑратас тесе тӑрӑшни сисӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Зоя Яковлева, Юрий Корнилов.